Snăn alum kơkuh jih jang găp djuê pul ƀing găp khăp iêng găp dŭm anih hmư̆ sang đung asăp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn găp djuê pul ah si ngă drei ƀuh hruê anei. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, ană Đêga čư̆ čhiăng drei, Yuăn klin dôk tŭ juă. Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk bi răm bi rai drei ƀuh ih ngă snăk. Snăn yơh si ngă ih lăng wĕ. Lŏn pưk, lŏn hma, lŏn ia, lŏn djuh, anôk buh pla, jih Yuăn klin plah mă leh. Snăn, tui si kâo ƀuh hlăm ƀuôn sang kâo, snăn si ngă đang su đang phê Yuăn ai. Leh anăn ti anôk, snăn msĕ si diih kâo drei ƀuh, ti anôk, snăn jing ti, msĕ si ti Gia Lai dih, jing đang phê, đang su Hoàng Anh Gia Lai. Ih ƀuh yơh. Bơ ti Đắk Nông lĕ, anôk anăn lĕ, lŏn jăk siam jih kơ Yuăn diñu leh. Msĕ snăn. Leh anăn si ngă, snăn yơh, anôk siam anôk jăk đang su phê Yuăn diñu. Prĕč anôk msĕ si čư̆ čhiăng, anôk mơ̆ jing anăn, si ngă đang kơ keo diñu, msĕ si drei ƀuh hlăm drah dih. Snăn yơh, djăp anôk, lŏn ala Đêga mâo mâo anôk lŏ duah ƀơ̆ng huă. Nao ƀơi čư̆ lŏn phung Yuăn mơh, nao ƀơi anôk dap lŏn phung Yuăn mơh, nao mă akan hlăm ia akan Yuăn mơh, snăn Đêga mâo mâo êlan hdĭp mda ôh, snăn drei ƀuh ih ƀuh snăn ưn. Snăn yơh, tơl msĕ si drei ƀuh ti năm hai dih. Ti ƀuôn msĕ si ƀuôn Mrông, si ngă. Snăn Yuăn bhang, digơ̆ nao mă akan, dua mă anak digơ̆. Ƀiădah nao tui si ngă, djiê hĕ hlăm ia anăn, Yuăn djơ̆ khâu điện, msĕ snăn, drei ƀuh ih ƀuh snăn. Snăn yơh, si ngă. Snăn anak Đêga čư̆ čhiăng drei dôk hdĭp hruê anei. Bŏ hŏng klei knap mñai, bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei hnĭ ênguôt. Ya ngă, ih dlăng wĕ. Yuăn klin hriê mă hĕ lŏn ala djuh drei. Ñu hriê ti ala dap kngư čư̆ čhiăng, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1954. Hlŏng truh kơ thŭn 1975, brư̆ hruê brư̆ lu, brư̆ hruê brư̆ lu, msĕ snăn. Snăn yơh, anak Đêga čư̆ čhiăng drei mâo mâo klei lŏ hdĭp mda ôh. Mâo mâo klei lŏ tŭ dưn ôh msĕ snăn. Snăn yơh si ngă, jih jang klei anăn drei ƀuh, ih ƀuh snăn ưn. Snăn ih kâo drei bi hmăng snăk, hbĭl wĕ Yuăn klin kơtŭn đuĕ mơ̆ng ala dap kngư čư̆ čhiăng. Kyua ya ngă lŏn čar Đêga, arăng iêu Đêga, ala dap kngư čư̆ čhiăng. Snăn ih kâo drei bi hmăng snăk. Si drei ngă klei anăn čang kơ arăng tŭ ư, arăng mkra brei kơ drei, drei bi mĭn snăn. Snăn ih kâo si ngă, snăn drei dôk bi ƀuh nao sa ai hrăm mbĭt, snăn kâo ñu djŏ. Snăn kâo tuôm lač, kâo dlăng, kâo ƀuh, miêt wa khua mduôn drei. Ñu mă dŏ klei mĭn ñu čiăng anăn. Ñu mgô̆ kơ ih, ñu brei ih blŭ, ñu brei ih lač. Snăn drei ƀuh klei amâo djŏ ôh. Kyua ya ngă, snăn ih kâo, ih ƀuh bruă ñu ngă. Leh anăn ih thâo blŭ bi mni ñu. Ih ƀuh bruă ñu ngă, ih thâo yăl dliê. Snăn yơh ih dưi ñu pia mđĭ ñu. Bi amâo ƀuh ôh, ñu čiăng ih bi mni ñu, jing drei amâo thâo bi mni ôh, snăn tui si kâo dih. Kâo tuôm lač leh. Snăn hlăm kâo lĕ, kâo amâo brei ôh arăng gai kâo. Kyua ya ngă arăng gai kâo lĕ, arăng ngă tui si hdră arăng čiăng. Djŏ arăng kăn uêñ, soh arăng kăn uêñ, leh anăn arăng srăng bi êmut kơ kâo, kâo amâo čiăng ôh. Kâo dŏ kâo čiăng ngă, kâo ngă yơh, kâo ƀuh dŏ anăn kâo dưi djŏ, arăng dưi soh kâo amâo thâo ôh. Kâo lač yơh, snăn hlăm kâo. Kyua ya ngă kâo dưi, ñu pia kâo chứng minh dŏ anăn jing pô anei ñu tuôm ngă bruă anei snei. Kâo blŭ yơh, kâo bi mni pô anăn. Pô dih ñu tuôm ngă bruă dih sdih. Wăt tơdah pô anei lač, pô anei lah bruă phŭn sĭt lah, pô dih bruă kâo amâo thâo lač ôh. Kyua ya ngă kâo ƀuh ñu amâo ngă bruă ôh. Drei bi mni, drei blŭ nao kơ ñu, kăn mâo pô dlăng lei. Msĕ si kâo tuôm lač lu blư̆. 7 mlan, dua blư̆ dlăng đôč, hai lượt xem, ih mĭn lah. Arăng 7 mlan anăn lĕ, ih thâo mơ̆ hă? Hàng trăm nghìn lượt xem tăm yơh. Mâo sa video ñu arăng dlăng trong vòng ai ñu dua hruê, 750.000 lượt xem video đe drei mâo. Ñu mâo prăk đô truh kơ 6.000 đô. Yua ƀă ai mang ôh. Ih mĭn lah, sa video anŭn 750 đô. Ih mĭn lah. Snăn ñu, tơlơi arăng blŭ, tơlơi arăng ngă. Snăn yơh, tơdah jih jang bruă anŭn jing sa mlan kăn mâo lĕ sa ƀâo. Video ih anŭn lui yơh, arăng ƀu lăng ôh, arăng ƀu čang. Ya ngă ih blŭ mơ̆ djơ̆ ôh jing. Ih ƀuh yơh, snăn mơ̆ tơlơi anŭn lĕ drei nao hŏng tơlơi klă sĭt. Drei nao hŏng tơlơi klă sĭt. Drei ƀuh bruă sĭt, drei lač sĭt, bruă mơ̆ djơ̆, drei lač mơ̆ djơ̆, bruă djơ̆, drei lač djơ̆. Snăn ñu khăm dưi jih jang bruă msĕ snăn. Snăn mơ̆ kơ tơlơi Yuăn klin tŭ juă anai. Snăn yơh drei ƀuh. Čang kơ dưi drei hŏng Yuăn si ngă, miêt wa khua mduôn drei jih jang sa ai mdrăm wĭt, nao sa pruih, ruih sa êlan, nao sa pruih, ruih sa klông, hlơi asăp đŏk ƀông, hlơi ayŏng khua pô thâo ƀiă tă êlan hlâo, drei nao pô anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Tơdah drei weh đuaĭ, drei mkŏ mjing mă hjăn drei, ñu mơ̆ mâo dŭn ai ôh. Drei ƀuh leh msĕ si ti ala čar Việt Nam. Si ngă, răm rai jih, čah jih, răm mă jih, djai jih, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, tơdah mâo dŭn ai ñu nao kơdâo tăm, ñu nao duah tăm. Sĭt ñu nao arăng huĭ yơh, ih ƀuh yơh. Snăn ƀiădah tơlơi ñu nao lĕ, găl dŏ ñu nao mơ̆ ñu nao. Mơ̆ găl ôh ñu mơ̆ nao ôh. Ñu mơ̆ nao ôh tức là ñu bật đèn xanh kơ roh drei yơh. Snăn si srăng jing drei, mơ̆ mâo tơlơi lŏ hơdip mta ôh, ƀuh yơh. Dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh drei mơ̆ mâo tơlơi dưi ôh, kơ Yuăn drei mơ̆ djơ̆ êlan ôh drei nao. Drei lač arăng ư, drei lač arăng ƀơ̆ng leh, drei lač bruă drei sĭt leh. Ƀiădah bi mơ̆ ƀuh arăng trŭn ôh, drei thâo yơh, jing bruă mơ̆ sĭt ôh. Ƀuh yơh, snăn ñu, snăn yơh, jih jang hruê anai, tui si kâo dôk pơmĭn, bi hmăng snăk. Miêt wa khua mduôn drei jih jang jing sa. Jih jang jing sa. Leh nao, mbĭt hŏng drei. Drei ƀuh leh msĕ si ti ala čar Thái Lan leh čar siam mơ̆ đe drei leh. Sa čô djuai ania Đêga drei arăng mă leh hruê 11 mlan 6 ñu dưi kơtŭng kơ ƀut čar gŭm. Si ngă hruê anai hao hao kơ ƀut čar gŭm ur. Ih ƀuh yơh. Tơdah bruă ñu ngă ñu mơ̆ mâo kơtŭng ôh kơ ƀut čar gŭm jăn ñu Yuăn ba wĭt leh, mơ̆ lŏ mâo. Snăn mơ̆ jih jang bruă. Si ngă drei ngă čang kơ djuai ania drei mâo tơlơi êngiê. Si ngă drei ngă čang kơ mâo tơlơi dưi, drei dưi kơtŭng kơ ƀut čar gŭm leh drei thâo hơdră phiăn ñu. Djơ̆ hŏng ñu, ñu pia drei mâo vi phạm sứ mệnh ñu ôh, drei nao hlơi ñu, snăn ñu srăng mgang drei. Drei srăng mâo tơlơi êngiê, srăng mâo tơlơi dưi. Tơdah jih jang bruă drei ngă, drei ngă mă hjăn păn drei. Snăn ñu mơ̆ mâo dŏng drei ôh. Ñu mơ̆ mâo mgang drei ôh. Drei jing srăng lĕ ti kngan roh drei yơh. Leh anăn roh drei srăng bi rai drei, snăn huĭ srăng ưn. Lăn ala drei jih arăng plah mă. Drei arăng srăng ñu pia Yuăn lĕ hạ gục jih, thủ tiêu jih. Snăn ênguôt snăk kơ mnuih pla. Snăn yơh, kơ yua ya ngă, phung drei dôk ti anăp jing lu mnuih, jing dlăng. Msĕ si hơdră phiăn dŭn ai anăn jing dlăng hơai mang. Yuôm snăk hŏ, mơ̆ mâo hơai mang ôh. Ih ƀuh leh, si ñu lač. Luật pháp các quốc gia mơ̆ djơ̆ dŏ ih hlăp ôh. Leh luật pháp dŏ công lý anăn. Mơ̆ mâo djơ̆ dŏ ih hlăp lĕ ôh. Ñu dŏ anăn đăm ih thách thức ñu ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi anăn. Drei pơmĭn ih kâo. Bi hmăng snăk ưn. Drei thâo bi mguôp jing sa. Leh jih jang bruă ngă. Si ngă ih dlăng. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă hlâo dih. Dŭn kơnuih ơi đưm drei. Msĕ si dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1946 dih. Hlŏng truh kơ thŭn 1964. Blah Sarpa hlŏng truh kơ thŭn 1975. Truh 92. Hlŏng truh kơ thŭn 2023. Ƀiădah mơ̆ ƀuh tơlơi dưi ôh, snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang kơ tơlơi ñu pia tơlơi anăn, čang bi drei thâo klă, leh čang bi drei bi mguôp, jing sa, jing một sức mạnh, sa Yuăn lač. Snăn yơh drei srăng mâo tơlơi dưi tui anăn pô msĕ snăn. Tơdah drei duah hmư̆ mă ênai angĭn ênai hơjan, drei ngă tui si ai drei čang, snăn drei ƀuh dŭn ai arăng srăng đru drei ôh, kơ yua mơ̆ djơ̆ arăng ôh. Ih ƀuh yơh, leh arăng mơ̆ đru drei jing roh drei srăng duñ drei. Snăn ênguôt snăk, huĭ snăk ưn. Snăn yơh, djăp mta ră nao. Bi hmăng snăk. Hruê anai, miêt wa khua mduôn drei. Thâo săng êlam ƀuh klă nik. Ñu pia điêt khă, điêt ñu pia ƀiă si mluk khă kơ lu, mgu khă kơ ngŭm. Điêt prŏng êmŏng êwang, jih jang sa ai mdrăm wĭt, snăn drei bi hmăng snăk. Ƀiădah dŏ anăn ka mâo ôh. Jing ya ngă, jing drei mơ̆ mâo tơlơi bi mguôp ôh. prŏng kơ tơlơi bi rai. Snăn yơh, drơi amâo hmâo thâo jing bruă msĕ snăn. Snăn drơi ƀu ih ƀuh snăn. Kơ ka hmei dôk ƀơi ala čar Thái Lan anăn msĕ mơh. Prŏng kơ tơlơi rŭng, prŏng kơ tơlơi bi huĭ, prŏng kơ tơlơi čang bi ngă hơtăng găp msĕ snăn. Snăn ƀu ih ƀuh snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi anăn mơ̆ng hmei, miêt wa khua mduôn ti ala čar Mi, Canada, leh phung hmei ti ala čar Thái Lan, thâo bi mguôp jih jang jing sa, snăn găp ni pul ah, čang drơi mâo tơlơi dưi. Snăn tơ anai, mông jih leh, lŏm jih mdei, kâo bi mni čăk lu, kăp đih mơ̆, sang đŭng săp blŭ, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan dih, lŏ sơdơ̆ng tơlơi čăk lu.